The Chin Post TV a kan zohtu nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atutan kan video cu screen i kan rak hmuh bantukin Chin Talk nih CNO CNDF spokesperson Salai Timi Ṭhut biaruahnak an ngeihmi ah khan atu lio kanmah Lai media lei ah a linsa ngaimi Hakha kahnak kong te kha an chimmi umi cucu atutan ah hin video react ka vun tuah ta lai. Cun atutan ah hin keimah hrimhrim zong nih Hakha kahdohnak kongkau te ah hin kanmah pumpak hmuhning kha vun i tenh ve vun chim ve kha ka duhmi um i hi kong hi chim ka duh ngai nain saupi ka chim ngam lo zeicahtiah kan ti ahcun mi tampi nih an chim cun anmah Rungtlang au thawng kha ka zoh pengmi si kha tikah media i hi bantuk a chimmi hna an rak cohlang tuk lo ti kha ka hmuh caah kannih pawl nih kan chimmi kha anmah rianṭuannak ah hnahnok a si sual lai ti ka phan ca zongah chim holh kha ka duh lem lo. Asinatein atutan ah hin hi topic hi atu a bikin kan Laimi chungah a linsa ngaimi topic pakhat a si cangah kan chim maw chim lo maw zeihmanh san a tlai ti lo. Kannih nih khan cun a chim a holh kha media a tuahmi kan si caah kan rian a si ve ko tiah ka ruah i bia vun denh ka duhmi cu hi kan chim ruangah hin CDF Hakha maw Rungtlang Authawng maw an rianṭuannak pakhat hmanh hnursuang hlah seh ti kha chim ka duhmi si. Kanmah opinion sawsawh le mipi nih zeitindah an hmuh, midang anih nih cu nih zeitindah a hmuh timi kha kannih nih khan cun kan hei chim duhmi kha a si. Okay, atu tan ah kan theih cio bantukin Hakha cu CDF Hakha nih kan kah te lai tiah an ti i Rungtlang Authawng ah thanhnak kha an tuah cang. Cucu anmah nih official tein an thanh i cuticun fan zong an kawl. Asinatein zeitik ni ah kan kah lai tiah an thanhmi pakhat hmanh um lo kha te kha kan i chinchiah a hau. Thaizing kiptuah kan kah lai ti zong an chim lo, kumvui kan kah lai ti zong an chim lo. Atu tiang i CDF Hakha lei in kan theih khawhmi cu tukum chung hi ral thian kum siseh, Hakha ah ral um ti hna hlah seh ti kha a si. Cun Hakha kan kah lai i mipi nih 1.7 million US dollar rak kan pe u timi kha tlang an au cuahmah mi si. I kha tikah mipi nih zeitindah reaction kan tuah vun ti ahcun Hakha cu Chinram khualipi a si tikah kap duh hlah u, zeihmanh san a tlai lo. Hika ah Myitkyina te hna rawn lei ah ti ko usih, hmun dangdang ah Yakhain lei zongah an khualipi le khuapi pawl kha an tawng duh lo. Kha pawl an vun kah ve tik khan i kap ve ko seh a timi kha phoih khat an um. Cun phoih khat a dang lei ah khan cun kah si ko seh, Chinram hi a hmasa bik ah a zalongmi siseh ti kha a vun um. Cun pakhat a um rihmi cu hmun dang zong khuapi zong an kah i an lak san a tlai lo. Atu zongah Lashio hna zong a thiang cangmi meithal mukhat hmanh puah loin Kawl ralkap an lut ṭhan. Cucaah hi dothlennak hi sullam a ngei lo, kah a hau lo, inn lam a rawk meimei, thi le hliam hna an um meimei tiah kah a duh lomi zong kha khi kah hrimhrim a duh lomi kha an um. Asinatein a cheukhat cu a caan a hnu deuh ah si te seh an ti ve ṭhiam. Kha bantuk khan atu ka vun chimmi phu thum ka ti lai cu phu thum ah keimah nih cun ka hei ṭhen. Kha pawl kha Laimi lakah a bikin Hakha a tuaktanmi lakah khan kan rak um cio hna. I cucu kan mawh maw mawh hlah ahohmanh CDF Hakha kan pale pawl zong kha an biaruahnak ni fatin ka ngaih pengmi si. An ṭhut paoh ah khan cun phundang ah rak kan ruahpiak loin hi bantuk mipi nih kan chim kan ceih tikah hin ceih phu a si caah kan ceihmi a si ti kha rak kan theihthiam piak ulaw media nih an chim ruangah vaivonh lo ding a si lai ti te kha keimah hmuhning pakhat cu si. I mi ke Rungtlang au thawng in ti ko usih, pumpak in a aukhuangmi le an cawlcanghnak cutin khatin a ti deuhmi kha he tiah attack phunphai in lehnak kha upa te pakhat khat nih khan an vun tuah lengmang ka hmuh tikah kha zong kha a herhmi a si lem lo tiah kei nih cun ka hei hmuh i cute cu ka hei chim bia si. Okay, mah kha cu kan pial tuk sual lai. Atu tan ah hin hika ah kan hmuh bantukin Salai Timmy Thut hi CNO CNDF spokesperson a si. Kan theih bantukin naite ah khan Falam khuapi cu CB nih an lak. Kha CB nih an lak tan ah khan he ti a cawlcangmi le a biapi bikin inntek dirhmun zong a simi cu CNDF hi an si. Annih nih hin Falam khuapi cu an thenh. Cu tikah experience ṭha tuk an ngei. Khuapi pakhat lak cu zeitluk in dah a har, Thantlang khuapi zeitluk in dah lak a har. Ti pawl zong kha kan hmuh i annih hi Falam khuapi a latu an si caah kahdohnak ah Tukum chungah experience a ngei bik pakhat an si ti ko usih, ka palh tuk lem lai lo. A bikin khuapi laknak kongkau ah annih nih an chimmi hi a biapi ngaimi pakhat a si. Lungthiang tein a chim zong in ka hmuh i cucu atu tan ah hin hi video hi vun zoh hna usih. Cun an question kha ka chim lai lo, hi ka chim lai lo tiah an question kha ka play nawn lai lo. Hika ah Chin Talk a ngeitu Salai Reuben a sin ka hngalh i anih nih hin bia a hal. CC le CDF Hakha nih kan la lai lo ti hna seh law nan la lai maw a ti. Cun kha a pehpar in question pawl kha a vun hal i hihi Chin Talk ah khan full interview zoh ding a um timi te zong kha vun chim chih ka duh. Okay, atu ahcun an video hika ah zeidah a chim timi lei ah khan vung kal cang hna usih. Okay, si ko. Sundak ve ka sim. Okay. Kan nih kan san bik Chinpi nih a tla lalet kai nga ina tong mi cu CNA CNF si ko. E cun fana tla siseh ina tong bik an si. E CNF CNA nih tla lak duh lo, Hakha CNF nih tla lak tum lo si le cu CNA kan lak tul pei cu. Asinain Okay. A bia dang a chim hlan ah te khaka i a biachimmi kha ṭha tein kan rak zoh ah khan cun a biapi ngaimi pakhat a um. Cucu CNA kha Chinram hriamtlai phu vialte lakah a ṭhawng bik an si ti kha a cohlan bak. I hi nih a langhtermi cu hriamtlai phu dang Chinram chung i hriamtlai phu dang vialte nih hin CNA hi pa zoh in an zoh ve ko ti kha a vun langhtermi a si. Asinatein hi an interview hi a dih dongh tiang kan zoh dih a si ah khan cun CNA CNF CNA cung i an lungtlin lonak tampi zong kha hmuh khawh a si i khakha cu a voi dang ah a herh le question a um le kan rak chim ṭhan te le khakha cu amah interview kha a duhmi nih cun full in va zoh ko u law. Hika kei nih ka vun char duhmi cu zeitluk in dah CNA kha an respect ve ko timi te kha a si le a chim bang an lak duh lo ahcun kan lak pei a hauh ko cu kha vun ti kan vun kal rih lai. Kha CDM nih tla tu lak ding an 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 tuah rero i cimi pa kan nih cu tha kan pek, tha kan pek nasa. Cun preparation kha a thupi bik, cule ralkap ṭha nei ding kha thupi bik i khami sisela kanmah Falam tu Falam experience yan cu preparation nei lo i sin raldo timi cu nga lo ya te le cu Hakha nan kap sele Hakha mipi hmuah tlan tul ding tu ah online an rel i Hakha mipi pawl tan hlau inn kiang ah ka ruk cin lai ula ti lai tla khol ula khami pawl kha khi acu khi yang ka ti pai nikhat Falam ah kan kap ah nikhat ah vanzam buaithual 300 leng 158 leng te an kap nga mipi umnak ding pakhat an um i Hakha kan kap sile mipi pakhat an um thei lo ding khami cu khi kanmah experience ya si. Okay. Khakha zawn te kha a vun biapi ngai. Atu khin thaizing kiptu hrawng ah te Hakha bak khi Rungtlang khi vun kul in vun kap hna seh law zeidah a cang lai timi khi nangmah le keimah bantuk zeihmanh khuatuak tannak a ngei lomi hmanh nih kan hmuh khawhmi cu vanlawng bakin Rungtlang kiangkap ah a tomtom in bom a thlak lai ti kha kahdohnak Chinram chung kahdohnak history kan zohmi ah kan hmuh ciami an si dih. I cu tikah hika ah Salai Timi nih a vun chimmi hi a biapi tukmi a si. Mipi zaam hlah u ti kha a ngah lo. Zei ruang ah dah an zaam lai lo? Vanlawng kuan karlak ahcun ahodah um kho cawk lai? Zeitluk ka ralṭha timi hmanh um khawh si lai lo. Thil pakhat te nih chuak ngai a simi cu Chinram kan rak tlawn lio ah aw Thantlang kah lio a si tilim operation for hrawnghrang lio kha si a dih lei ti ko usih. Vuichip tlang hrawnghrang i ka hei zo ka hei chawnh hmanh ah kan hawipa khi a thinphang kha i langh tuk hlah, sniper in an in kah lai ti bantuk hna khan a ti. Ka lung khi a nuam lo cu Vuichip tlang hna cu an phan nemam lai lo cu na khan kha bantukin ral he kan i neih aa neihnak i kan vun um hmanh ah khin kan thin a phang, kan um a nuam lo. Cucu vun si kaw Hakha khuapi ah Rungtlang kiangkap hrawng khi cu um a ṭha lai lo. Rungtlang kiangkap chim lo Hakha khuapi chung laili um hmanh khi a rem lai lo. Cuticun kei nih cun ka hei hmuh. Kha tikah zaam hlah u, Hakha khuapi chuahtak hlah u timi khi cu ani caan vun phan sehlaw ahodah thih a duh hnga? Mah inn le mah lo i thih ti si hmanh sehlaw kan thih ahcun zeikip te hi a dong. Cu tikah ahodah thih cu a duh hnga? An zaam dih ko lai lo maw ti kha ka hmuh ning a si. Cun zam zong cu a herhmi bak a si. Van zam jet fighter ngaingai in a vun kap ngaingai i a rak ti ngaingai ah hi mipi sim hlah kanmah ralkap pawl hmanh khuk thil thluah thlo i kanmah hmanh thil thluah thlo in kan um. Cumi ah mipi pawl tan hlah u nan tiang ka ruk cin lai u la timi kha cu thuanthu thuanthu vek si ke a cang thei lo mi si. Mah hihi lih a chim lai tiah ka zum lo. Anmah he ralkap si i a himnak ah hei um ko seh bianabia ah anmah pawl zong khika ah ralkap ral a tumi zong vanlawng nih bom tiah heh tiah a vun thlak i an tha a thir ah khan cun mipi ral a tu ve lomi nu le nau kum upa tar lei lungtur a ngeimi hei ti le a dam setsai lomi caah khan cun vanlawng bom karlak i um kha cu a fawi ding a si lo. Kha te kha khi kan ruah chih a haumi si. A donghnak ah ka tlangkomnak kha cu ka vun chim te lai i a biachim hi vun ngai rih phot ko hna usih. Hakha mipi pawl zaten an tlan ṭawl ding. I cimi ah ṭha tein sisi hi kan tuah i preparation ṭha tein kan tuah lo si le cu a ngah lo ding. Tu Falam Falam men man kha inn a zahnih hrawng lawng a um. Kha lai ah cio si ta. Nain an bet sa mi cu inn a zanga an bet sa. Civek thatho in tu ah Hakha i upa pawl thawn kan thei awk zet. I ka biak mi cu Hakha i nai za sawng um pei ka ti zanga sin za sil hrawng kan um ning tu lawlaw se ah. Cun Chin pine mi udaw-pi pakhat kha Hakha a si. Inn aa yang za sian bet ding ti le cu a ne sung thongkhat maw thonghnih maw inn aan bet ding. Khami kan teinak ding ah kanmah ram nih inn aa thongkhat maw thonghnih maw thongthum maw preparation kan tuah ṭul. Okay. Khakha an experience chungin a vun chimmi le hlathlainak chungin a vun langhtermi kha a si. A biapi tuk hihi ral lei ah khan cun nan theih cia dihmi kha si ko. Falam khuapi ah ralkap thazaang zahnih hrawng a um i thlanga chung bak an kah i zanga kha oh, sorry zahnih kha zanga in an vun chap. Khati khan thazaang zasarih hrawng he khan heh an i ṭhua hei ti ko usih. Thlanga chung bak an rau kha mu. A vun chimmi cu hika hin Hakha ah zeizat hrawng dah an um a ti. A vun hlat ning ah zanga in zasarih karlak hrawng an um lawlaw seh a vun ti. Hihi zeizat hrawng in dah an chap lai a ruah damh ning ah thong thong hnih maw thong thum maw kha hrawng kha chap khawh a si. Kan theih bantukin capital a si, state capital pakhat a si tikah an si khawh chung bak runven an i zuam lai. Thong thum an chap khawh lo hmanh ah zanga zasarih hrawng a um ciami cu thong khat tal cun a chap lai ti kha vun ruah damh khawh ngai a si. Cu dirhmun a vun si tikah preparation timi timhtuahnak kha ṭha te bakin a tam khawh chung bakin prepare for the worst an timi a chia kho bik a har bik a phanh zong i ṭha te i kan rak doh khawhnak dingah timhtuahnak timi kha atu i a vun chimh timmi hi a si ko. Hihi CDF Hakha le Chinland Council zong nih an tuah ko lai tiah keimah nih cun ka zumh. Asinatein kha bantuk timhtuahnak um lem lo atu ah a vun chim ko lai emotion phunphai i raltuk kan tim ve sual hna a si ah khan cun belo a si lai ti kha kei nih cun ka hmuh mi si. Asinain kha bantuk khan an tu lai ka tinak a si lo mu atu ah timhtuahnak ṭha tein an ngei ti kha kei nih cun ka hmuh ning a si. Rungtlang au thawng a zoh pengmi nih cun zeitluk in dah an i timhtuah ti kha kan hmuh khawh lai. Okay, vun zoh rih hna usih. Cun vanzam nih nasa tak an chawt ding. Cumi ah kan ukcin pawl maw zaten preparation kha tuah a ṭul tikah CGS tikah khat lam ah cu a detail in cu rel kha a ṭha lo nain Chin Hakha Hakha i thu cha chat cu khat lam ah cu sim sala Hakha CDF lawng nih Hakha khi a paing lo. CNA lawng nih a paing lo. Kanmah Tabaw cu New Daw si cu capital city timi cu Ho po kan ta si ko ne. Chinmi vialte kan ta. Chinmi pawl mama nih kan ta si tikah Falam thawn a bang lo. Mindat thawn tla bang lo. Matupi thawn tla bang lo. Kanmah i capital city zate nih kan funtomnak hmun kha Hakha si tikah Yangkin si Myo pakhat timi khi cu Sakasa nih tla let let a hlawt lo ding timi kha cu Falam thawn hnaing sin ning a um lo. Khami kha cu kan zate thei ciami tla a si. Civek ta tho in Hakha CDF pakhat lawng nih a neh thei sile cu poi kan ti lo. Nain a neh thei pei maw? A neh thei lo bang sa ti si kan tuah tlang timi kha cu tampi biaruahnak cu a ṭul ding. Ziangahtile cu capital city timi khi cu Chin Pyine capital cu Hakha a si. Cun Myanmar naingan pi kan Kawlram pi capital cu Naypyidaw a si. Khami va nehnak ding ah cu ziangtin si preparation kan tuah ding timi kha cu hnasa tein ruat a ṭul ding i a dang i myu pawl kan lak vek hnak sin preparation ṭha deuh kha cu a ṭul tengteng ning. Khami ah kha emotional si loin technically ti cule strategically ṭha tein preparation kha Hakha CDF nih tla an tuah ding ka zum. I kan Okay, ka vun donghter rih lai. Kha atu kha a vun chim. Ṭha te bak in timhtuahnak kan ngeih a herh. Emotion tel loin a timi kha a biapi ngaimi atu i ka vun chimmi kha a si. I hika hin pakhat te vun thangṭhat ka duhmi cu CNO CNDF spokesperson hi khi a biachim pawl khi kan vun ngeih ah zeitluk in dah Chinram ah ral tei an duh timi khi keimah nih cun a biachim ah khin ka hmuh khawh. I mi cheukhat nih cun feelings tete kan ngeih ruangah CBCC ti bantuk feeling kan ngeih ruangah khin kan thlir thiam lo kho men. Zeicahtiah ṭanh lei base fek tein a ngei cangmi caah cun khat lei base i va ṭhut khi a har ngai, khat lei an dirhmun khi va hmuh piak a har ngai. Cucaah ṭanh lam a ngei ciami caah cun a fawi lai lo. I natein kei nih kha bantuk dirhmun kha ka vun chiah ta i ka vun zoh tikah khi Chinram Hakha khuapi zeitluk in dah a fawi lai lo ti kha anih nih khin a vun hmuh i kap zokzok hna seh law timhtuahnak ngei lo kap hna seh law Hakha rawk dih seh timi lungput khi a ngei lo in ka hmuh kan vun dihter rih law lai maw? Mi CNA CNF nih tla an tuah ding ka zumh. I nan online ah cu CNF CNA nih Hakha la cu an duh lo ti kha kan hmu rih. Cun tampi ka theimi tla Hakha cu kan lak lo ding ti kha an nganmi tam tuk i silo kan lak ding. Asinain operation tha tein tuah i lak dingmi a si. I ol ai tein Hakha kan kap ding timi in lak tuah dingmi cu si lo. Timi te si sana. Okay. Mah khakha a bia cu si Hakha kahnak kongkau he pehtlai in question a vun lehmi kha si. A chimmi kha kei cu 100% bak ka pom ko. Zeiti chim hlei awk khi ka ngei ve hlei lo. Hakha cu lak lo ding, lak ding timi kongkau ah khan lak ding bak si ko. E, lak khawh maw lak khawh lo maw kah ding cu si ko. Zeicahtiah Chinram hmun dang vialte aa kap dih cang. I dothlennak hi zei ruangah dah ai tuah? Zei ruangah dah mino hna ramtang ah an luh? Zei ruangah dah mino hna nih nunnak an pek? Nunnak a pe ciami le kha bantuk loss mi atu CDF Hakha nih nunnak an pekmi le an loss mi vialte khi a tam tuk cang. I an kah zong ah khan khi zei ka ti lai an lak khawhmi kha a si ko. Atu dirhmun an thazaang le an i timhtuahnak ka hei hmuh ve tikah CC ralkap he a si lai. Atu ah CB pawl zong nih bomb kha an cohlan ko. Ke an biaruahnak vun zoh tikah kan ram a si, kan khualipi a si ti kha an cohlan ve ko. Khati a si ahcun Chinram ralkap vialte nih khin ṭha te bakin thazaang ngan pin kap hna sehlaw an lak khawh lonak ding cu ka hmu lem lo timhtuahnak ṭha te an ngeih ahcun cucaah lak kha cu a herh ve ko tiah ka ruah. Minung tam tuk nih Chinmi minung tam tuk nih hi zat zat sacrifice lio i Hakha mi lawng i khi zeihmanh sacrifice ngeih lo te in le lo him te um zong kha cu midang hmai kha a si lem lai lo. Atu dothlennak view i ka vun zoh ve tikah kha tikah khan hi dothlennak mit i vun zoh ah khan cun lak ve bak ding a si ko. A hmailei tu a consequence tu khi cu zei kan ti lai hmailei nih khin a va rel te lai i atu dirhmun ah khan cun lak a herh ngai ko tiah keimah nih cun ka hmuhmi a si. Natein atu an chim lengmang mi bantukin preparation ṭha tein hi hnu hmailei tiang a sau khawhnak chung bik khi va chonh khawh kha a biapi mi a si ko tiah keimah nih cun ka hmuh. Le hika hin Salai Ṭhet Ni nih zeitindah a chim ve kan vun zoh hna lai. An bia ṭha tein ngai hna usih law ka hin Pu Ṭhet. Mi tampi nih cun ral doh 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 i a donghnak bik ah khuapi bik khi lak te ding si a timi an um i. Ok, Pu John nih hin bia a hal le Chinlung media si tampi kha kong kha cu a chim ko caah kan kat lai i Pu Ṭhet nih zeitindah a leh timi kha hika hin vun kal hna usih law. Kanmah le thi le hliam a tlawm chung, mipi inn le lo a tlawm khawh chung i zeitin a kan tuah khawh lai timi strategy kan rak ngei. A rak si kho lo kan ti duhnak cu. Khikha si ahcun Hakha hin foi deuh in khan kan lak khawh lai timi timhtuah cu a si. Kan tlamtling lo. Zei paoh siseh kan Chinram ah zoh law sakhan kan peimi pawl hi thi le hliam a tlawm khawh chung tlawm in kan nih cu kan i ralring. Thantlang kha experience kha kan ngei ciami si ko kha. Cucu kan duhmi si. Taktak ti cu. Cucaah Hakha hi lak ve hna cang seh, lak an tim lo, atu hi a za maw a za lo ti pawl hi ruat peng cu si. Thazaang kan i hrilh a hau, kan ngeih a hau. Hakha lak khawhnak ding caah cun kan hriam thazaang zeitin a kan ngeih, zeitin a kan cawlcang lai, supporting hi zeitin a kan ngah khawh lai. Hi zat minung 30,000 a ummi pawl khi zeitindah an khua an sak lai le an cawlcang lai. Hi vialte chan cu Hakha ah khin Chin miphun kan tling. Ralzam vialte lawng hmanh i kan theihnak ah 5000 hrawng an umnak hmun a si. Hi zong khi ruat chih i mi nih an ti poah ti ve ti bantuk lungtho sawsawh kha a ngah lo. Okay, kha dinhter bak a hau mah kha cu. Pu Ṭhet a chimmi kha kan thei ko lo maw? Mi nih an ti ve ti ruang i rak ti ve sawsawh kha raltuk ah a ngah lo. Cucaah atu hi Hakha hi kan chim tawn bang emotion he tuk lai hi ka phan bikmi pakhat cu si. I atu ah online ah kan hmuh tawnmi CNA nih atu timi zong nih a chim ko kha Hakha ka an duh lo tiah online ah kan hmuh a ti ko kha. Atu Pu Ṭhet chimmi zong hi mi tampi nih cun an zoh tikah Hakha ka an tim lo hi teh an ti ko hnga. Natein a si lo. Timhtuahnak ṭha tein kan dirhmun i theih bu in ral ralzam ding vialte ti ko usih Hakha i ummi vialte khoika dah kan chiah hna lai minung khi vialte zeitindah an nun lai timi tiang khan tuak chih a hauh caah atu ah hin khi Hakha kah kong ah khan an lungre a theihnak a si tiah kei nih cun ka hmuh. A cu hlan ah Pu Ṭhet nih a biahmaiṭhi a chimmi cu Tedim nam, Falam nam hmasa khika lei ral vialte vun thenh dih hnu in hika Hakha thazaang dih lo tukin Hakha lak an rak i timhnak kong zong kha a chim. I khakha cu a zei paoh va si ko sehlaw annih nih strategy an ngeihmi cu Tonzang an lak lio zongah vuk tiah ruah lo pin an nam i an rak lak kan rak theihnak zang zong siseh a rau lo te bak ah an rak tei kha mu kha bantuk khan Hakha hi tei an duh ti kha a fiangmi si. Cucaah khatlei kam ah a aumi CNA nih Hakha kah an duh lo tiah an timi zong hi khi an palh tiah ka hmuh kei nih cun zeicahtiah atu ka chimmi kha si. An duh lo si lo kah hi an duh ko natein mipi zawn an ruat a rawh lonak bik ralkap zawn an ruat khakha Tonzang an lak bantuk Nakzang an lak bantuk i khi thadih lo tein ti ko usih kha bantuk i lak an duh caah khan a caan an zoh anmah thazaang an i hrim mah zong kha a si khomi a si ti kha kan ruahpiak hna a haumi si vun zoh ta rih hna usih. Kan policy cu ralhrang inn ah hi zeitin ah kan chuh khawh lai i Sikkawngsi Kingsingye timi cu kan policy nganpi cu kan bun cangmi cu nan theih cu. Si anasing ani piap chiuchah ye timi cu kan duhmi si cu. Khakha kan tlaihfungpi si le a si ahcun Hakha hi lak ah a ṭha maw a ṭha lo maw? Hakha sikkawngsi um ding kan duh lo. Kan duh hrimhrim lo. Zeitik pungsan dah a si ahcun kan tuah lai timi strategy hi ṭha tein ngeih a hau. A dang Kawlram vialte myuhting taihpuai an tuah i sungsung hu zeizat dah a um i kan caah zeitluk hi dah hihi san a tlai lo ti zong ka vung zoh dih a hau. Kan duh bikmi si kong si. Ane sung Chinland chung hi um hlah seh kan duh bikmi si. Zeitin ah ral hi kan do lai, kan kah lai timi pawl kha bantukin a kaa kip khi ruat chih a hau. Cu ruat chih hmanh nih khah ti usih kan ti tikah kan thazaang hi teh zeidah kan ngei ti tiang hi ruat i ral do hi a si. Atu cu kan mipi zeitin ah nan tuah lai, kan tuah lai ti zong a um lai. Kha vialte kha an maw ve lo. A khua i Hakha khua chung i hi minung tongtong refugee vialte zohkhenhnak khi hoi cu a fawi ve bak lo. Hong kan theimi tampi um. Ralzam pawl hi zeitindah khika dah kan zam hoi le timi zong tampi an um ve. Caan kan ngeimi hriam thazaang kan mipi khi ti khi vialte khi zeitindah an ṭhutdir lai ti vialte hi zohchih Hakha kah le kah lo ruat khi a si. Mipi ruatnak cu kan lak cang um ve lai. Asinain ral lei kong ah hitin si cang seh kan ti ahcun mipi duhnak zong kha kan luan cang zong um kho. A can a tittu kan thazaang ralhrang dirhmun kanmah dirhmun zohchih in tuah khi a ṭha. Ziah Hakha lawng hi nan lak le lak lo hi kan i el peng. Strategy ning tein kan kal khawh khi a biapi timi khi kan chungah ruat usih. Cuti kan ti ruangah cuti an ti cang i lak an i tim lo eh. Cuti an ti an lak ko lai ti zong khi ruat lem tuk ding kha a si lo. Ka chim duhmi cu Hakha lawng si lo, Chinram i khuapi pawl lak khawhnak ding caah cun mipi kan in bochan, kan au lengmang hi. Ral lei hi ralkap lei hi kan ṭhawng ngaingai a hau. CNF nih za ah 90 cu ral lei hi kan kalpi ve. Ok. A biachim a vun sau pah cang i a chimmi kha tampi a biapimi a vun um cang. Atu i Pu Ṭhet nih a vun chim ning ah a langmi cu zeidah an lungre theih bik atu Hakha kahnak ding ah hin mipi kha a si. Mipi thong 30 hrawng umnak Hakha khuapi ah atu dirhmun ah ralzaam thong nga thong ruk hrawng an um ti kha an chim ka theih. Ralzaam hnu i zaam chin a va foi lai lo ning khi ralzaam hmanh khi zeitluk in dah a va har cang kan hmuh piak hna. Cucaah atu ah Hakha khuapi khizat Chinram a kiangkap ah vunzamnak ding hmunhma a um lomi nih khin an lung a tuai bik. Cucaah hi kahdohnak hi biakhiahnak tuah a fawi lai lo timi te kha kei zong nih ka vun hmuh thiam. Cucaah hi kongkau ah hin kei nih ka hmuh ning cu mipi kan i el len a hau rua lo. Atu ah CDF Hakha le CNA supporter phunphai in online ah zeitin maw zeitin maw in i theihthiam lo phunphai bia zong khi ka hmuh phah ka hmuh pah. Hi hna he a herh lem lo. Anmah ralkap le ralkap tu kha i chawn te ko hna seh. Supporter pawl i chawnh he te online i aukhuannak hin cun anmah le anmah i chawn in ka aza tiah khin hei kap te ko hna seh law cucu khi ral teinak deuh kha a si tiah ka ruah. Duh zong duh lo zong ah ni nikhat ah khin cun ai kap te ko lai tiah ka hmuh. Zeicahtiah Chinram hmun dang an kah cuahmah i Hakha vun kah lo kha a si thiam lo. Mipi sinah he tiah phaisa an kholhmi leiba an ngei cang. Leiba ka ti tikah phundang ruat hlah u mu. Mipi nih phaisa khi vialte an thawh cangmi khi an chiah sawsawh lai maw? Kahdohnak ah hman lo in zeitindah an tuah lai? An kah caan cu phan te lai. Cu tikah khi Hakha khua ummi zong zam hlah u an in ti hna zongah zam a hau te ko lai. Khakha i ruah cia hau. Cun mipi zong hi kong ah hin kan i el khat le khat cuticun ti hlah u cuticun ti u ti advice kan i pek tuk zong khi a hau lem rua lo. Hika ah hriamtlai phu hna an cawlcangh ning le an biaruah ning kan zoh tikah hin an lungre a thei ngai ve ko ti kha kei nih ka hmuh ning si. Okay, atutan kan video a sau tuk cang. Hi vial hin kan donghter rih lai i Hakha kah le kah lo atu lio cu online ah social media a vun linhsat tuk caah khan te hi kong an chimmi tete kan hruaitu le te dothlennak a tuahtu ralkap hruaitu hna nih an chimmi tete hi a biapi ngaimi si i tuzing ah online ah a vun kaimi ka hmuhmi ka vun lak chin ve mi a si. I hi kong he pehtlai in kan biachim holh rel ah dothlennak a tuahtu phu hna nan lungtlin lonak le zeimaw chim sualmi ka ngeih ah khan cun rak ka ngaithiam hram u tiah kan nawl duh hna. A donghnak bik ah kan video a hram in a dongh tiang rak kan zohpiak caah kan i lawm. Kan YouTube channel te kha subscribe rak kan tuahpiak ve tiah kan sawm.